Hi, everybody. Welcome. I'm super excited you joined me this morning, and good morning to you. 皆さんようこそ。今日はお越しいただいて本当に嬉しいです。ワクワクしています。皆さんはおはようございますですね。I came here to talk about mastering the master's practitioner training and also teacher training we will be offering you this year. 今日はマスタリングザマスターズのプラクティショナー用講座、そして今年開催するティーチャーズトレーニングについても話をしたいと思います。Mastering the master's training is really magical and really powerful. まずマスタリングザマスターズのトレーニングなんですけど、これ非常にパワフルでマジカルな内容となっています。It's all the high vibrational activations that we don't get to do yet throughout the different trainings. いろんな講座ではまだやってない、いわゆる高波動のアクティベーションを行うためのトレーニングです。And this is also where new activations come in or are channeled in during this class. またこの講座では新たなアクティベーションがチャネリングで降りてきたりもします。And in the Mastering the Masters training, last time I taught this class, we received 1,800 golden seals. また、前回マスタリングマスターズの講座を教えたとき、1800のゴールデンシールが降りてきました。And this is the class that you have to do in order to be able to run all the activations that are available now, which I think are about 1,100 to 1,200 activations. そして今ですね、今現在1100から1200くらいのアクティベーションがありますが、これを行うためには必要なものですね。これ全部行えるだけの数があります。And a lot of the Mastering the Master activations are multi-dimensional, which of course they all are, but I see them stacked. They're kind of like equivalent, like one of them is equivalent to like receiving like 6 activations. そして、マスタリングマスターズのアクティベーションの多くは、多次元的なものなんですね。つまり多層的に重なっていて、1個のアクティベーションが6個ぐらいに相当したりします。6個分ぐらい。I absolutely love doing this class. ですから私はこのクラスを教えるのが大好きです。This class has no manual. そしてこのクラスにはマニュアルはありません。Because this class is always changing. なぜなら内容が常に変わっていってるからです。And every time I teach it, it's different and more expanded. 教えるたびに内容が変わってより広がりのあるものとなっていっています。And if you do want to become a teacher, you have to do this class. そしてティーチャーになりたい人は必ずマスタリングマスターも受ける必要があります。It's really amazing. I mean, the first time I taught Mastering the Masters, I was told to teach it. And as you guys know, I do a lot of channeling during these classes. 本当にすごいクラスで初めて教えたとき、私はこれを教えるって言われたわけですが、私はこうしたクラスではよくチャネリングで教えています。So I never really know what we're in for during this class until we do it. ですから実際にやるまではどんな内容になるかわからないことが多いです。But I promise it'll be powerful. でも非常にパワフルになることはお約束できます。And life expanding. またあなたの人生を広げるような、拡大させるような内容になるでしょう。And then practitioner training. そして次はプラクティショナートレーニングですが、teacher training. ティーチャーズの方ですね。ティーチャーズトレーニングの方です。That is following up this. このマスタリングマスターズの後、秋に行う予定のものですね。And we're offering first level teacher training. 今回はティーチャーズトレーニングのレベル1を開催します。Which means you'll be able to certify practitioners in sacred activations. つまり、ティーチャーになったら、セークレッドアクティベーションのプラクティショナーを育てることができます。It's also a really good class. 認定もできますね。とてもいいクラスで。Even if you just want to work on yourself. また自分に対してワークをするだけでも、そういう方にとってもとてもいいクラスになります。Because in this class, we work a lot on our beliefs about being teachers, being healers, and standing up, and being able to support people. というのは、このクラスでは先生になること、ヒーラーになること、また表に出て人をサポートすることに関していろんな信念体系がありますから、それに対処していきます。It's a really, really good class. We only have
one teacher so far in Japan, so I'm really excited to get a lot of teachers in Japan and create a lot of new sacred activations, practitioners to help people shift and help the world shift even faster. It's very exciting. I know you guys are going to do very, very well at this. まだ今のところですね、このティーチャーは、日本人のティーチャーは1人しかいませんから、今回、日本でたくさんのティーチャーを育成できることに、ワクワクしています。そうすればもっともっとセークレッドアクティベーションのプラクティショナーが増えて、これによって人々や世界がより早くシフトしていくことを手助けできますからね。そういう意味では、とてもワクワクしております。So that's really all I have to say about those two classes. I mean, they're both very powerful. I mean, Mastering the Masters is absolutely incredible class, and it is a prerequisite if you do want to do the teachers training. And also next year it'll be required in order to do the masters, because we're turning the master practitioner training into a 6-day training. So this is a required class if you want to redo masters next year. この2つのクラスについては、もう、これだけしか言えませんね。両方とも非常にパワフルなクラスで、またマスタリングマスターズも本当に驚異的なクラスです。また、これはティーチャーになるために必要な条件でもありますね。マスタリングマスターを受けとくことは。また来年からは、このマスターのトレーニングが6日間になります。通常の4日間と、そしてマスタリングマスターズを合わせた、計6日間のクラスになりますので、やはり、ティーチャーズ、マスターズトレーニングの一部の条件にもなります。So I want to open it up to questions. はい、では、質問がある方は、早速質疑応答の時間にしますので、どんどん聞き始めてください。チャット欄に書いていただいてもいいし、音声でミュートを外して音声で聞いていただいてもいいです。And while you guys are writing your questions, formulating your questions, I know this went really fast, but I know we'll have a lot of questions. And I'm going to go ahead and run some energy while you guys are formulating your questions, okay? はい、あっという間に説明が終わってしまいましたが、今日は質問がたくさん出るはずなので、質疑応答の時間としました。また皆さんが書き込んでいる間に、こちらでエネルギーを流し始めますね。Fear. まずは恐怖。Fear the future. 未来への恐怖のためのアクティベーション。Overwhelm. 圧倒されるという感覚。Healers who suffer. 苦しむヒーラー。And healers power. そしてヒーラーズパワー。So I invite you to go into your heart. では皆さんご自分のハートに入ってください。And I'm going to connect. 私はつながっていきます。A lot of healers take on the suffering of the world or take on the suffering of their clients or suffer to be a good healer. And I want to clear that from you now. 世の中全体の苦しみやクライアントの苦しみを請け負ってしまうヒーラーがいるんですね。あるいは良いヒーラーになるためには苦しまなきゃいけないと思っている人も多いですが、今日はそれを外していきたいと思います。
And there's so much fear of the future on the planet right now. And that's why I'm clearing that, because fear of the future, it's huge. We are the creators of this world. We're the creators of our life. And I want to let go of that fear of the future so you can see a bright future and work on that and create that. そしてまた、未来への恐怖。今地球上には未来を恐れている人がいっぱいいますので、それをクリアリングしていきますね。というのは、その現実っていうのは世界も人生も自分で作っていくものですから。ですから未来への恐怖を手放し、新しい未来を、明るい未来を作って、それにワークして、それをご自分で作り出していきましょう。In this world can feel really overwhelming. 確かにこの世界に圧倒されることはよくありますよね。So we're clearing that. なので、この圧倒されているっていう感覚もクリアリングしていきます。Healer's power. ヒーラーズパワー、ヒーラーの力ということです。You're very powerful. あなたはとってもパワフルです。There's one more they're asking me to run right now. It's called charlatan. You feeling like a fraud or that you're a fake if you're a healer and plugged into that collective consciousness belief system that they spread about healers, clearing that out also. そしてもう一つ、詐欺師、ペテン師というアクティベーションが来てますね。これはヒーラーであることは何か詐欺をやっているような、ペテン師をやっているような気持ちになるということ。よく人類の集合意識でそういった信念があって、それがどんどん拡散してますから、それもクリアリングしていきましょう。Okay, bring your energy into Mother Earth. では、あなたのエネルギーを母なる地球、マザーアースに入れましょう。And as you know, this energy will keep working with you. ご存知のように、このエネルギーは今後もあなたに働きかけ続けます。Then I'm ready for questions when you're ready. では質問に答える準備ができました。はい、では、いくつか来ています。日本でティーチャーが誕生すると、田村さんは SA のレベル1は日本で教えなくなるのでしょうか？ Okay, there's a couple of questions, so I'll start reading them. So when we have teachers in Japan, will you stop teaching the level 1 courses in Japan? I don't know. That's up to voice. はい、それはわかりませんね。それはボイスというか、SJ さん次第です。But there's no competition. でも、これは競争ではありませんから。There's no competition. We're all in this together. We're all helping each other. これは競争ではなく、みんな同じ船に乗っていて、みんなでお互いを助け合っています。はい、では次です。ティーチャーズクラスは申し込み時にはすでにエネルギーに精通し、SA を、送受するために自信満々である必要がありますでしょうか？ Next question. So when I sign up, should I know all about energy and really be confident about sending and receiving the sacred energies? Do I need to be at that stage when I sign up for the teacher's class? No, because we'll also be working on that and going through the practitioner and the masters and the master and the masters. You just keep expanding and keep expanding and keep expanding. And it keeps bringing you to a higher level.
So if you're feeling uncomfortable about it, when you go through the Mastering the Masters, it's going to make a lot of changes for you. そんなことはありませんね。また、それに対処するための、自信のなさに対処するワークもいっぱいやってきます。また、プラクティショナーコース、マスターズ、そしてマスタリングマスターズと、どんどんやっていくうちに、ご自分の、力も、どんどん伸びていきます。また、どんどん意識が高いところに行きます。もし、自信がないんだったらですね、ぜひマスタリングマスターズを受ければ、かなりの変化が見られるはずです。では、4日間のマスターを受けています。来年の6日間のマスタークラスの再受講は無料で受けられるのでしょうか？ Next question. I've taken the 4-day master's class here, and so if I retake the 6-day master's class next year, would it be a free retake class for me or not? Yeah, if you do the Mastering the Masters, then it's a totally free class. マス Because タリング we're マ going ス to turn it into a 6-day class instead of having it be 2 different classes. はい、来年からですね、マスターとマスタリングマスターズを分けずに6日間のクラスになりますが、ですから、今回ですね、マスタリングマスターズも受けていれば、来年は再受講するときは、全部無料となります。では次です。ティーチャーになり、自らゴールデンシードを付与できるようになることはとても素晴らしいのですが、玉田さんの講座を受講すれば、また同様の講座を玉田さんから再受講できることのメリットがとても大きいと思うので、自分が仮にティーチャーになったとしても、自分の講座よりも玉田さんの講座の受講をお勧めしてしまうと思います。例えば、今回ティーチャーになった人の講座を受けた人は、ゆくゆく玉田さんの講座も新たな受講料の負担なしに受講できる特典などがあればありがたいです。このような特典はお考えになっておりますでしょうか？ Next question. So when I become a teacher and I become able to be giving golden seals to my students myself, but then I also feel that when these students come to your classes, and it would be great if they can come to your classes for free after taking my classes, because I feel that and I think that I will recommend to my students that they will also take your class to receive the benefits. So would that be possible? For example, if I have my students certified, then can they come also to your classes, the same classes, and receive it for free? That is a question for voice. That's not a question for me. はい、これに関しても、ボイス SJ さんの、次第ですね。これは私が答えられることではありません。And a lot of people like to do classes in person, and they're going to want to do classes from you. I have teachers that do very well. I have a teacher in Turkey that just certified 50 students. Norway, I think she just did 35 students. So you'll have your students that are coming to you, to learn from you because they want to learn from you and they don't have to learn from me. Later on, if they want to become a teacher, then they can come to me. But to become a practitioner, these are your clients and you will attract these people and they'll want to learn from you because once they start experiencing the sacred activations with you, they're going to want to do practitioner training with you. And I encourage all of you to go out and do webinars. You see the structure of a webinar I'm doing, offer it to your clients. I'm okay with that. はい。そうですね。まず今後ですね、対面で受けたいっていう人も来ると思うんですね。ですから、対面で、教えて、そして、その時に、あなたから、教わりたい、あなたに惹かれる生徒さんっていうのも、必ずいます。また、うちのティーチャーたちは、うまくやってる人が多いです。例えば最近は、トルコのうちのティーチャーで、50人の、生徒を認定してばっかりにしています。また、ノルウェーでは、35人、認定したティーチャーがいます。ですからですね、また、あなたから受けたい、
という人も必ず、あなたと縁のあるあなたの生徒さんが来るはずです。で必ずしもみんな私から受ける必要ないんですね。もちろん、あなたから受けてで、その後ティーチャーになりたいんだったら私のクラスに来てもいいし、また、プラクティショナー養成だったら、他のティーチャーから、私以外のティーチャーからも受ければいいと思います。また、またですね、どんどんプラクティショナーのプラクティショナーであれば、普通の先生、私以外の先生からも受けていいということです。また皆さん、どんどんウェビナーもやってください。私のやってるウェビナーの、方法を、流れをですね、そっくり同じものを使ってもいいです。私は全然構いませんから、ぜひそうしてください。対面もウェビナーも教えてください。はい、次です。今、SA2 のビデオを受講していますが、グループエネルギーを流す練習をビデオの中で参加されている方に、同じようにビデオを見ながら同時に流していいのでしょうか？ So right now I'm taking the classes by just watching the recording for level 2. I'm seeing the level 2, in which you teach people to run energy to groups. So when I practice that through a recorded video, how do I do it? Can I look at the students in the video and run it to them? You get a couple friends together and run it on them. はい、グループで流す場合はですね、まず実際にご友人をですね、何人か呼んで、2、3人でいいので呼んで、彼らにエネルギーを流してください。And start with 2 or 3 people まずは2、3人からがいいですね。before you do large groups. But I mean, go out and do large groups. でその後、大人数のグループにやってもいいですけど、将来的にはどしどし大人数にも流すようにしてください。です。田村さんのコースはレベル1、2、3もメディカルインテュイティブを一度受けるとすべて再受講は無料で受けられるのでしょうか？ So regarding your courses, if I take the level 1, 2, 3, and the medical intuitives, then can I take all the other classes for free after that when I repeat? If it's the same class, yes. はい、全く同じクラスであれば、無料で受けられます、再受講は。I like people repeating classes で私は、再受講生が大好きです。for several reasons. 理由はいくつかあって、One is you get more practice and you're going to hear things you didn't hear the first time. まずは、いっぱい練習する機会があるし、前回聞こえなかった内容が、今回耳に入ってきたりします。Two, you're going to become more confident after doing the class again. また、再受講することで自信がつきますよね。And three, you're going to help the other students in the class because you've done it. So they're going to feel more comfortable with you when you go into a group with them. It's very, very helpful for everybody, including yourself, when you redo classes. また3つ目は、他の受講生のためにもなるということですね。再受講生はより自信がついてますから、そういった時に、後で練習した時に、相手にとっても、自信のある、パートナーは非常に嬉しいものです。なので自分にとっても全員にとっても良いことですね、再受講は。はい、では、自分が教えるときに生徒さんが1人しかいなくても開催して良いのでしょうか？2人以上集まらないと開催できないのでしょうか？ So when I become a teacher, what's the minimum number of students? For example, can I teach just one student if there's only one? Yep. はい、1人でも大丈夫です。最低1人でも大丈夫です。はい、次は、自分で教えるときも再受講は無料にしないといけないのでしょうか？ Next question. So when I become a teacher, should I give free classes to repeaters? That's completely and totally up to you. It's your business. The requirement with the teachers is everybody price is the same, no discounting. はい。その、再受講生を無料にするかどうかは全くあなた次第ですね。あなたの、ビジネスですから、あなたの事業ですから、あなたの裁量次第です。ティーチャーズの唯一の条件は、ですね、みんな同じ料金で教えること、またディスカウントをしないということです。These classes are already very low in price, and to discount the prices isn't fair to other teachers. Plus, it's not fair to yourself.
というのは、もともとかなり、定額に料金は設定してあるので、それ以上下げると他のティーチャーにも不公平だし、そしてご自分にとっても不公平です。では、SA のエネルギーが好きです。ティーチャーになるつもりはないのですが、ティーチャーの講座を取ったらいい利点をもう少し教えていただけますでしょうか。例えばこんなことがあるとか。Next question. So, I love the energy of sacred activations, and I don't intend to be a teacher, but if I do, what are the benefits? Can you give some specific examples of what is the benefits of being a teacher? The benefits of being a teacher is confidence. はい、まずですね、自信がつくっていう点でメリットがあります。If you decide you want to teach somebody or give them the golden seals, you'll be able to. また誰かを教えたいとか、誰かにゴールデンシールを付与したいと思ったとき、それができます。To help yourself and help your families more. また、これは自分にとっても、自分や家族に対してっていうことですね。に対して助けたり教えたり、ゴールデンシールをあげると。So obviously being a teacher isn't required. もちろん、ティーチャーになるのは必須条件ではありませんが。It is an expansion for your mind and for helping you for whatever you do. ただ、あなたのマインドが、心が伸びますよね。また、より広範囲で自分を助けることができるようになります。And the teacher training, you have to be on at least one day live. そして、ティーチャーズトレーニングですが、少なくとも1日はライブで参加してください。The training's 2 days, and then in a month, we'll do one follow-up day. 2日間のトレーニングで、そして1ヶ月後にはフォローアップを1日行います。So it's going to be a total of 3 days, and we want to give you time to integrate and to practice a bit before we do a follow-up day to help you with questions and other things that are coming up for なの you. で、計3日間のコースとなりますね。まずは2日間やって、統合したり、練習をする期間をとって、その後フォローアップ。このフォローアップの日は、質問を聞いたり、何か出てきたら、それに、ご相談に答えていくという形になります。現在、全世界でのレベル1のティーチャーは何人ぐらいいますでしょうか。So next question. So how many level 1 teachers are there in the whole world right now at this point? I think it's 25. 25人だと思います。Not many. そんなに多くないですね。I've been very picky on who I make teachers. というのは、誰を先生にティーチャーにするかっていうのは私は厳選して選んでます。受講生が一人の時の実践練習はどのようにしたらいいでしょうか。So next question. So if I only have one student for my teacher's training, then how do I let them practice? On you. はい、じゃああなたですね。つまりあなたというティーチャー相手にやってもらってください。練習してもらってください。もし今年マスタリングマスター、メディカルのマスターを受けずに来年受けたいという場合、今年と来年とは含まれる範囲などプログラムが異なると思いますが、それぞれのマスターだけの受講を来年できますでしょうか。So, if I don't take the mastering masters or medical masters this year, but I want to take the course next year, how does it work? Because I think it's going to be different next year. So, can I take just the masters or mastering masters separately next year onwards? Next year it'll be one class, so you would have to, I think, pay the difference if you're not going to do mastering the masters this year, because there will be a price difference. はい、来年から一つのクラスに統合しますので、そうですね、料金の違いが出てきますから、sorry, so there's a price difference. So I think what they'll have to do is buy the mastering the masters, the replay. はい、OK. Yeah, the recorded replay, and then they can join the 6-day class. はい。来年はですね、マスタリングマスターだけまだ録画で、提供できますので、それを受けて、っていうことでいいと思います。マスタリングマスターズが足りない場合はということですね。
And what Yeah, about 'cause the medical masters? I don't think that's relevant in this question. Yeah, the master's medical intuitive. The same thing, はい、そしてマ because スター right メ now ディカ there are ルも、 two classes and they will be combined. はい、マスターメディカルに関しても同じですね。で、今は2つのクラスに分かれてますが、来年から1つに統合しますので、メディカルインテュイティブとマスターメディカルを来年から統合するということですね。The 4 days for the masters isn't enough, and not including the mastering the masters in it is a disservice because the modality has changed so much. So that's why we're making it a 6-day class so that we can really cover stuff and you'll get a lot more out of it. Instead of just dropping off and having these different classes, we're combining the classes to keep the flow going to help you with your expansion and your learning. I think again, because of how much it's shifted and changed and grown, it's important to combine these now into one class instead of having them be separate classes. このコースもですね、そのマスターのクラスもどんどん変わっていって、拡大してきたので、今後は6日間の統合したクラスにするのがいいと思うんですね。4日間のマスターズでもう足りなく、また、そこにマスタリングマスターズを入れてあげないと、皆さんにとっても良くない、失礼だと思います。またですね、4日間やって、そのままの流れで、次の、2日間マスタリングをやるのが、とてもいいと思うんです。そうすれば、皆さんどんどん、拡大し続けて、伸び続け、学び続けることができます。I want to really help you master yourself, help you clear yourself, and help you expand. And I think 6 days is much better than 4 days. And so the way we're doing it, I think it's a disservice. So that's why we're fixing it. というのは、これは自分をマスターし、また自分をクリアリングしてどんどん伸びていくためのクラスで、4日間よりも6日間がずっといいと思うんですね。これまでの4日間のクラスでは皆さんにとって逆に良くないと思います。では、教える時間も決まっていますか？必ず2日間で教えるとか、1日で教えても良いとか、1日何時間とか。Next question. When I become a teacher, are my teaching hours fixed? Does it have to be within the span of 2 days, or can I teach it all in 1 day, or is there a limit to how many hours I can teach in a day? Yes. はい。1日何時間教えるかには、制約があります。You could do, because it's a 2-day class, you could make it 2.5-day class, but you can't make it a 1-day class. 2日間の、もともと2日間のクラスですから、2日半とかに伸ばすことはできても、1日に短縮することはできません。Because really the practitioner training, you could spread out over 3 days with no problem. プラクティショナートレーニングは3日間に分けてやっちゃっても全然構わないんです。The most you can do, I run 6-hour classes, but an hour of that is a lunch. でマックスで6時間、1日6時間私を教えますね。でもそのうち、1時間はお昼休みです。Where with voice, their maximum classes is 5 hours また SJ さん without で a は、lunch. SJ さんでは昼休みなしに5時間教えてますね。これがマックスです。So it's the same, you know. So it's really, it's like 5 hours of teaching, but really with the breaks, it's about, 4.5 hours. And that's all people can handle. More than that's too much. 例えば、ボイスで教えているときは、5時間ですが、でも、途中に休憩とかありますよね。なので、賞味 4時間半ですが、それで本当に十分なんです。これ以上は人々は、多すぎますね。はい、それ以上、耐えられないとね、受け入れられないということです。今回逃すと次のティーチャーズクラスはいつ開催されることになりますか？ Next question. So if I can't come to the teachers training that you're teaching this year, when would be the next opportunity? I don't know. わかりません。他のモダリティでは、ティーチャーファシリテーターになると、毎年更新料が発生するものがありますが、SA では登録料で更新料がかかったりしますでしょうか？ Next question. When I look at the other modalities, if you become a teacher, a facilitator with the other modalities, you have to pay
a certain fee to the group, to the organization, or you have to refresh your teacher's license, so to speak. So what about secret activations? Do you have that? We do not have that rule in right now, and the recertification I will be putting in, but you will be grandfathered in because it's not in the rules yet. Sorry, say that. You will not have to renew at this time, but I offer my teachers to redo the classes for free. But in the teachers training in the future, will they be a fee for them to redo the class? I can't tell you yes or no, but as of right now, you do not have to redo the class, and I will not charge you a fee per student. And we finally got our directory done, and it's going to be multi-language directory, so you guys will be able to be added to my website. I'm waiting to announce that hopefully really soon. 今のところはそういうルールはありませんね。また、今後再認定が、をするかどうか分かりませんが、今のところはですね、例えばティーチャーになった方に、もう一回ティーチャーズトレーニングを受けてもらうときは、それは、無料でやってます。将来的にはどうなるか分かりませんが、今のところはそうですね。また、ティーチャーになったら、うちのウェブサイトのディレクトリ、つまり、ティーチャーズの登録証ですかね、そこに、名簿に名前を入れていきます。ようやくできましたので、いろんな国の方が、登録してますから、その名簿に名前を加えていただきます。So, let me see. And there's no fee for being a teacher or facilitator except for taking the classes, right? Yeah. はい、そして、ティーチャーズやファシリテーターになる際にもですね、クラスの受講料以外は、それ以外の、料金はかかりません。では、日本以外の国の人にも教えていいのでしょうか？ Next question. When I become a teacher, can I teach to non-Japanese people as well? Of course. はい、もちろんです。You can teach all over the world. 世界中で教えても構いません。ティーチャーに関心がありますが、チャネリングとか投資みたいなものが全然できません。できるようになってからティーチャークラスを受けた方がいいでしょうか？ Next question. I am interested in become a teacher, but I have no, I can't channel or I'm not clairvoyant. So, okay. do I need to have these abilities before I teach? No. はい、そんな能力は必要ないですね。やれるようになる必要もありません。自分の家族には無償で教えても大丈夫ですか？ What about my family? Can I teach my family for free? Yeah. はい。はい、次は、録画10項でも見るだけで SA の流れるとお聞きしていますが、どのような仕組みになっているのでしょうか？事前にこの動画を見た人は指定のセークレットアクティベーションが流れるなどと設定しておくのでしょうか？これらについてもティーチャーコースで教えていただけるのでしょうか？ So next question. You often say that the activations are going to run even if you watch the recording. So what is the mechanism behind this? Do I just God. intend that it happens? Yes. はい、そうですね。設定すれば大丈夫ですね。And did you say God? Yeah. はい。そして、神が流しています。はい、続きまして、日本では霊感商法に対する法律の検討がなされようとしています。エネルギー的なものに対する圧力がかかっているのではと恐れを感じますが、世界においてこのような圧力はありますか？ Right now in Japan, because of something that happened lately, a lot of the government is thinking about creating a rule or law legislation about so-called, we call it spiritual business, but in a bad way, like the cult business. And so I feel that there's a lot of pressure to people in the spiritual field who do this or energy work. And is this happening all over the globe right now? Is this kind of thing? Yes, it is happening all over the globe. And it's your job to go inside of yourself and clear the war inside so that this stops happening, because we're in a matrix. And
And the more we wake up and realize that we're in a matrix and we're really, really the creators, they're going to throw more stuff at us. Everything to keep you in fear, to keep you in line, to keep you in control. And so however they can, they're putting the pressure on. But what's happening, it's actually helping more and more people wake up and see. But you can't fight the matrix. You have to create the life you desire. That's the only way out of this. Because when you're fighting the matrix, you're feeding it. そうですね。このような圧力は今全世界で起きています。なので、あなた皆さんにやるべきことは、ただ自分の中に入って、自分の内なる戦争をクリアリングするだけですね。内なる戦いを止めてください。というのは、私たちはマトリックスの中にいるんです。ですから目覚めて、そして自分で世界を作っていくしかありませんね。でも自分の力を発見して自分で作り出せるようになればなるほど、向こうは余計そういった圧力をかけてくるでしょう。余計人々を怖がらせて、コントロールしようと、するでしょうが、でも圧力をかけられればかけられるほど逆に多くの人が目覚めていきます。このマトリックスと戦ってはいけません。マトリックスと戦うと余計、そこに、燃料を注ぐことになります。自分の好きな人生を作る、自分の生きたい人生を作り出す、それだけが対処法です。田村さんは今回なぜ日本でティーチャーのクラスを開催してくださろうとお考えだったのか興味があります。日本では良いティーチャーが育ちそうでしょうか？だとしたらとても嬉しいです。また日本が良いポータルなのでみたいな理由などがありますでしょうか？じゃあこれはいくつかに分けて聞いていきますね。So, I'm going to break this question up because there's a couple included. Okay. So, what is the reason why you've decided to offer a teacher's class in Japan? Just out of curiosity, do you think that we have potential good teachers in Japan? Oh, definitely. はい、日本ではもちろん良いティーチャーが、育ちそうと思っています。You guys are so amazing. 皆さんは本当に素晴らしい人々です。はい、じゃあ次いきますね。And for example, why is that? Do you think that there's a so-called great energy portal in Japan? Is that why? There's great energy portals all over the world. 良いエネルギーポータルは世界中にあります。And I understand you guys actually have some amazing sacred areas in Japan. また日本には非常に神聖な、素晴らしい聖地がたくさんあると聞いています。But if you guys notice or you follow me, I don't do full moon webinars. I don't do Lionsgate webinars. I don't follow that trend that a lot of teachers and people do that do webinars, because I think every day is a powerful day. I don't think it has to be the Lionsgate or this or the full moon or the new moon. I think every day is a very powerful day. そして私のワークをご存知の人は気づいたと思いますが、私は例えば満月のウェビナーとか、ライオンズゲートのウェビナーとか開催しません。そういったトレンドには全く載っていません。で、私が考えるには、毎日が非常にパワフルな日なんですね。なので、特にライオンズゲートや満月がすごいっていうわけじゃなく、毎日が、一日一日が素晴らしい、パワフルな日だと思っています。次、アウェイクニングとマスターメディカル、セークレットアクティベーション2の3つの講座の中からどれか1つを受講するとしたら非常に悩んでおります。人によりますでしょうが、おすすめの順番などありますでしょうか？ The next question. I'm not sure which class to start with when I'm taking your courses. Of course, I think it depends on the person, but I'm not sure if I should take the Great Awakening first or the Master in Medicals first or the Sacred Action Level 2. Which order do you recommend? I recommend doing practitioners, master practitioners, medical intuitive, and then mastering the masters. That's the way I've done it. That's the way I've taught it. And then there's Earth Mastery, which is working on the global
conditions. It's working on the global, it's working on the ley lines. Yeah, that's getting deep, but that's coming up, I think, in December this year, which is an amazing class also. But that's how I would do it, or even masters and mastering the masters in medical intuitive, anyway like that. Just, it's up to you. あなた次第ですけど、私が教えてきた順番をプラクティショナーと、マスターとメディカルインテュイティブ、そしてマスターメディカルですね。なので、そのようにやってもいいし、あるいは、プラクティショナーの後、マスター、マスタリングマスター、メディカルの順番でもいいですね。また、アースマスタリーっていうクラスも最近教えてます。これは地球のいろんな状況に対して、働きかけるワークですが、レイラインとかですね、世界全体に働きかけるワーク。これは今年の10月に開催するクラスなので、これもおすすめです。What about the Great Awakening? This person is not sure if she take the Great Awakening first, Master's Medical, or Level 2. Well, Level 2. はい。なのでご質問の答えですが、次はレベル2をお勧めしますね。この3つの中では。Thank you. You're welcome. ありがとうございます。では最後の質問になります。後ろの絵の意味を教えてください。Eye of God へ至る道になぜ大木があるのでしょう。So final question at this point is, please tell me the meaning of the drawing that I see behind you. Why is there a huge tree on the way to Eye of God? It's the tree of life. はい、これ、ツリーオブライフのことですね。生命の木。In that, I'm painting this right now. I'm working on it right now. はい、生命の木だからここにあるんですが、実はこれまだ制作中の絵ですね。まだ完成していません。In the bottom thing that kind of looks like a human, which I'm wondering maybe I'll keep him as a human or a spirit, but it was supposed to be the key of life, like the Egyptian key figure, is what that's supposed to be. はい、そして一番下の人間みたいに見えるものはですね、このまま人間にしとくか、スピリットにするか悩んでいるんですけど、でももともとは、生命の鍵、エジプトのアンクと呼ばれる形です。So the painting's called Miracles. また、ミラクルって、絵の題名はミラクルです。ミラクルズ。Okay, that's all up to now. Okay. You guys, listen to your heart. Do what feels good. Not what somebody else tells you to do, but how you feel in your heart, what works for you, on the trainings. I'm here for you. As you guys know, my passion is world peace. And the only way to get that is through you. You are important. And I'm here for you. I absolutely love working with you guys. And if you desire to move forward and do Mastering the Masters and teacher training, I'm so excited. I get so excited when I get to get on and teach you guys and watch you expand in your shiny faces. So thank you so much for your time and showing up and asking me questions. I really appreciate it. And I'm sending you lots of love and hugs. とにかく皆さん、この講座に関してはご自分のハートに従ってくださいね。他人に言われたことではなく、自分のハートの感覚に従ってください。私はこうして皆さんを教えるのが大好きです。私の情熱は世界平和、ワールドピースですが、世界平和はあなたを通してやってきます。あなたを通して実現されます。今回ですね、とにかく皆さんに私を教えるのが大好きで、その機会をもらっていることにもとても嬉しいです。皆さんが今後マスタリングマスターズやティーチャーズトレーニングに来てくださるんだったら本当に嬉しいです。教えながら皆さんの輝くお顔を見るのが私の情熱です。また今回お越しいただいて本当にありがとうございます。今回の皆さんの質問にも大変感謝しております。So I look forward to seeing you guys next weekend. Thank you so much for your time. はい、では、これ以上ないんだったらこれで終了ですね。また次の週末に皆さんに会えることをとても楽しみにしております。ありがとうございました。